Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Yes, good morning. Syudad sa Bacolod, sa bilog ng probinsya sa Negros Occidental. Ininyo kubos nga alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Happy Sunday, Happy Father's Day sa tanan Yes. ng mga amay. Kag sa tanan ng mga iloy nga nagatindog nga amay kag iloy sa ilang mga panimalay, no? Happy Father's Day, of course, aton man yung amay si Action Fred Salanga. Yan. Happy Father's Day. Mayong agaman sa station manager, no na di mala magbana news chief Aksyon Rex Cantong kag sa tanan nga katapos ang Aksyon Radyo Bacolod. Happy Father's Day man sa tanan nga mga katapos ang mga amay nga katapos ang Aksyon Radyo Bacolod na idlaw kita duha man ka semana nga ikaw lang anay ang nagpungko dire. Yes, no, Tungkol because sa mga circumstances. Yeah. And kung tulukon mo, that's why gani, may this serve as a reminder sa tanan nga si COVID dagasige sa buong libot kag nagadamo Yes. nga nagadamo. Tandaan tagid ni hindi kita maka-move forward until mag-cooperate ng kada isa. Yes. Na-experiencehan ta siya personal, no? Sa nag-positive man na ato niya utod sa balay, tanan niya muna lockdown. And Imagine ka. last week lang na-complete ang inyong 14 days, no? Blessing ng gadyaling nga nag-negative kamutanan sa balay, siya lang gadya isa ang nag-positive. Kundi- But ang punto dira isa mo sanay, hindi Oh. gadya safe magwa subong. The best thing to do for now, like it's Father's Day, is to celebrate sa inyong mga panimalay with your Yes. amay. Because the best gift that you can give to your family sa sining nga pandemic is safety. Say lang. Correct. Safety from pandemic. Kung hindi necessary, kag hindi importante, kag hindi urgent or emergency, stay at home. Correct. Protect your bubble. Proteksyon ninyo inyong pamilya. Because kung ikaw ganing nagahalong ka, nagapositive ka pa because of your colleagues or your friends, hindi imposible nga ang virus dalon mo sa inyo balay. Oo. Kaya basitanan sila. Mayo lang, tandaan nyo gini, sa Philippines, do 22,000 na ang death. Baw- Pila? Or more. More. Do 22,000 or more na siguro. Sa Bacolod 293 na. And sa Philippines, More than 20,000. Sa Philippines, sa kalibutan, milyon na. Million na. So that's why 10 million plus. that's why hindi na kayo mag-argue sa mga hindi magpati. Ang sigurado lang ko sa buong is that milyon ang patay. Kung hindi ka pa kanya magpati nga may COVID, hindi na paghulta nga matabo na sa imo ang Correct. pamilya mo. So we encourage buksan ta nga programa sa mga Domingo by reminding everybody nga it's okay to go out. Kung wala kita may mahimo, gwa, but observe minimum health protocol. Okay. Ang nagpost ko kagabi, siling ko, igaan ta chance to dugay, opportunity to dugay nga mapanglawag ang mga greetings sa aton mga tagpalamati. O, hambal ganin ni Ma'am Vanessa Mayo, good morning Sir Mark, mas nami gid akong ginabasa nyo ang mga comment. So supporters kay gina-appreciate gina nila. Yes ma'am, ibasahon na naton karon. Nag-post ka Isa-isahon ta na sa karon. mga greetings sa ilang mga amay. So, Oo. insert na siya as we Insert discuss siya. updates about our city. Oo. Pero antes na magkadto sa aton nga main topic which is perti kadamo-damo. I-discuss tanay nga gintawag ini siya nga Father's Day. Saan ni siya nagsugod? Nakaano kasi ni, nakabasa kasi ni. Sige, be. Pati sa Father's Day. Okay, nagsugod ni siya gali. Sang time nga 111 years ago. So 100 sang 1910
amo gina siyang pag-start nga nagkuan kita sa Father's Day. Celebrate. Nga ang natabo is that sang December 6, 1907, bali may natabo nga sa Fairmont, West Virginia nga coal explosion sa mga bukid na bala. Kay that time, ang mga immigrants wala obra, wala sila choice kundi patulan na lang inang pangutkot bala sa mga coal mining sa among nga lugar sa USA. So ang natabo is that bata pa, may edad ng mga kalalakilaan, way pa nga buhian. So dira sila nag-engage sa coal mining. Ang natabo is that naglupok, na-aksidente nga naglupok ang isa ka dinamita sa sulod sang bukid niya ilagi na kotkot. So 362 ka mga lalaki, including boys, mga kabataan ang nagkalamatan. Sang December parents 6, and fathers, puro lalaki. all men, 362. that includes men and boys, Boys. mga young men. Okay. Dira na sige nagsugod, amo na sang ginatawag nila nga worst nga tragedy. Coal tragedy sa history sa kalibutan. That's why nagsugod ina ang Father's Day 3 years after sang sina nga Fairmont incident. Pero grabe kaya masaban sige po ng mga Iloy kay pagkatapos sa to unaya nga gin-declare ang Mother's Day 1908. 1908. 1908 ang So, ang Mother's first Day. celebration sa Mother's Day is 1908. Ang Father's Day 1910. 1910. That's 19 right. Especially 1910. 1910. Oo. Okay, pero ginhimo gid siya into law. Ginhimo gid siya law sa Amerika mo sang 1972 dungan sang martial law. Sang tion ni President Richard Nixon. 1972 law siya. nga tanan-tanan naga-celebrate na sang Father's Day. Ang Mother's Day hindi naman na once a year kada sweldo Mother's Day na This will do And although very significant ang history nga agal may Father's Day kita, but it's just proper nga i-celebrate naman once a year lang. Although Siyempre. syempre ang amay every day sang life na nagapakaamay na siya mo, no? Correct, Ang correct. organisling ko ang amunis lang ang pinaka-wain naghambal. Hindi wakalan, nagahipos, but Nagaobra lang. nagatrabaho. Amazing ang amay because they don't speak that much. But ma-feel mong ilang pagpalangga. You know, Correct. ang ilang way bala to express ilang pagpalangga laya is through sa ilang pagiging responsable bilang isa ka partner, no? obra. Obra tanan-tanan. Very silent, but very very obvious ang ila pagpalangga silang kabataan. And subong tiyempo hindi amo nakahapos magpakaamay, no? Especially in Correct. this generation. Hapos sa kamay pero ang ginatawag nga responsable nga. Oo, that's what I mean, no? Ang ini nga Pwede ka mo na generation. kapamata sindiin mo. Pero ang Na-observe ko, speaking of that, no, with all due respect lang sa aton yung mga amay kay Father's Day subong. Basi Na-observe ko giganto daan lang subong, because grabe yung pag-increase ang teenage pregnancy, ga-increase man ang ang pagbinulagay subong. I hate to say this, but na-notice ko, pag nag-start ka early, kag hindi pa ka mo ready, very young, at tendency mo is mabulaga gid mo. And subong nakita ko ta mo gid cases subong yang ma-in love ka that at a very young age. Gaka in love ang mga kabataan subong teenager in love ka na, pag matchan mong gugma mo, Yes. kontraho mo ginikanan mo, talikdan mong tanan, you and me Against the world. You and me against the world. Pag bumusong, hindi Tapat. ka mo ready, kag stable, bulagay. amay ang mabakal sang gatas. Mayo lang kung maka-provide permi. But subong ang hindi nga generation, unfortunately, nakita ko hindi na siya rampan sa unang chimpo. Kasi sa unang chimpo, buhay pa man ko to, pero bate ko kuno madakpan. Bate mo terma. Yeah, pero bate ko, pag dakpan ka lang gawiyat ka kamot sa babae. Pakasal ka mo pakasal diyon? ka na. Ah. Amo na ka-sensitive sa una. Subong ngayon may bata na endood, hindi pa pagipakasal gyapon. And ang worst is mo ang degree sa pagpalangga nga ginabatsyag mo samtang hubin ka pa, madupangin matchan mo ang imong nubya, the moment nagbusong kang nagbata, kag wala ka, hindi sufficiente ang i-provide mo, tanan nga yaw-yaw, kag biyayaw, papatian mo. Lumpat ang paggigugma. Dula ang paggigugma. Katapat sang gugma, gatas. Tod, katapat sang gugma, gatas. Ilinaway. All the love and all the kilig kag in-feel mo sa amutong atay, malumpat na siya, pagutom ka, kag wala ka sa may provide sa mga family. Correct. Ang lesson kini nga nakuha ko to is that ang amay gali iya mo na
magluwa sa kagalingon niya, tikita mo ang 362 to ka mga kalalakinan niya. Gin-sacrifice nila ko galingon. Puro tigli ka dalom na. Kakawatan ka nagali ginawa. Basta ara ka sa coal mining, pero wala sila choice. Kaya mga kabataan sila. So, desidiran nila. Ara lang sa piyak nila, galupok ang ginamita. Sa tanggaano sila, ubo sila, patay sila. That's why nga gin-honor ang Mga amay. mga- No, balik ako dahil lang Ah, sige, ganyan sige. patagulpi. No, ang ako niya point sa gina-discuss ko kagina isa ko siya eh. I hope subong aga sa mga parents nga pamati, we have to remind our children, no, our young other young people to be responsible. Correct. Young people, for now, the best thing to do is to simply listen to your parents. Because ang gugma nga ginabatsyag nyo subong, hindi naman na sila ma-blame, tananta, normal naman na sa aton, but dapat may control kita. And ang amay dapat subong nag-istorya sa ilang mga batang lalaki man, dapat ang information mahalin sila, ma-motivate sila, kag mabuksan nila matabla nga, it's okay to fall in love, but you have to be responsible. Because the moment hindi ka nang responsable at an early age, ma-cause na siya sang broken family. And gadomino effect na sa kabataan mo. Yes. Sunod. So, it's okay to fall in love at a very young age. Kaya wait, may mahimo mo. Ang social media, grabe mag-feed sa imo, grabe mag-pollute sa mind sa kabataan. But as much as possible, we obey them. Avoid tanay ang too much nga emotion naton because kabalo ta nga sa punta sa nitanan, kung hindi ka mo ready, maguba na siya. Correct. So, it's nami gid yung mga namay ka. Anyway, before it's too late, kung natabo na gid man to, another reminder is kung meron gid man tiya na aksidente gid man sa una because na in love ka todo and now may family ka ng imo, hindi lang pagalimti nga may bata ka sa iban. And you try to provide as much as possible. Correct. We do not encourage. But ang point ko lang, kinamudamo ko. Is ara na. Oh, No, ara na. Sa totoo lang kita madamo kita. Sinigit yung generation, ang mga 5, 6, 10 years old subong, dumudamo single parent. Ang ako naging reminder sa amay subong, isa tamo sin. Hindi mo matusala. I mean, sala mo to, pero tapos na to, nag-move on ka, nag-move forward ka with the new family. But as much as possible, do not forget sa una, provide mo man, be a father to that child because innocent na siya. Magkuha mo na sa sala. So kung ano man to yan, Pero tayo na bata mo na eh. So, Okay. Happy Father's Day sa Yes, sa Happy mga Father's Day. amay. At least nakatagtag may nga background sa Father's Oo. Day. Do tayo nga lesson para sa ila. This morning, di ba? Para sa Father's Day. Pero shout out, tanay pa si Miguel shout out. Kasi mo, kaya ko damo, gid. Kung Damo-damo. hindi tayo karon makuha. Sige, ang patamaton tanay. Shout out sa kay Michael Pula sa iya nga papa, baw. Sa kay Michael Pula, sa papa ni Lara, kag ni Perumel, Happy Father's Day. Sa kay Azel Su, happy pa-shout out ko no. Sa kay Papa Antonio Hersan, kay iya nga ba na kumpare ko Alvin Salili, brother-in-law Richard Salili, Stephen Gimay, Rene Salili, Denny Fernandez, Jun Kayang. Thank you, pray ko no. O yan, ipagid. Diabeth Isidro Jackson, no naging ginapag-great niya gid. Kay mano gid siya ko no? Ano nito gani? I-video gid ni kay pakita ito sa gwa. Okay. Pag-greet ang ako niya mga magulang, please, Fathers Jeffrey and Benedict Isidro, Sakon Bayaw, Roger Tranquillo, Edward Pocholo, Huevo Di Jamco, Jeboy Robles. Kag ang iya nga ba na dugin greet yan di pero medyo kuan ini. Hindi ka basa sa live? Hindi. Hindi sa akon sa live line pagid na ya. Ang i-post ko kay diris lang. Sige. Sige, ikaw si Mera kada. Neil Brian Valois, Happy Father's Day ko no sa tanan niyo mga amay. Migo Estan, Victoriano, Happy Father's Day ko no sa aton sa tanan niya amay. Sa kalibutan, Adonalyn Humata, from Connie Rigor na Happy Father's Day sa inyo nga duwa. Why po kayo bata? Wala pa. Noel Hi, Amar. Con. Si Connie, agwapa ni ba sa iyan? Namin maganda. Namin maganda. Singer na siya sa 635. Noel Amar, good morning sa Langga Brothers. Tamiya kong friend ko si Vanessa Mayo. Yan. Jinky Dialagdon, Malili Oligo, Alex Monteza, June Season, Bia, Jonathan, and Dennis Roma. Yan, sa Amerikani sila. Jeril Gadudo, Sir Alex Monteza. Ayun, ang iba. Kay Damian Jackson, sa bana ni Manang Diabet Isidro. Anthony Jackson, Manang, ato na nga akong obligasyon ha, na ano ko na. Jun Malipasman, Happy Father's Day to all. Papa Lauro Pasman, Papa Lems Lagura, Dani Saloria. Okay, Dani, sawa niyan. Dani, Ayun. Daddy Harley Villacapa. Okay, sa mga cousins naton. Bo sa akon. From Mayan,
Barrera. Good morning, happy Father's Day sa tanang tatay, Daddy, Papa, Lolo. Labi nagisa ko na may Albert Barrera Sr. Ag sa manghot ko si Albert Barrera Jr. Kag sa imo, action mark. Ayan. Wow, Father's adon na rin Day. gumata. Happy Father's Day ko no sa kay John Tunglay Chua. Oh, halin mate, kato na ha. Happy Father's Day sir. Ay, okay. Happy Father's Day. Greet ko lang tani. Happy Father's Day ang idol ko gyud nga si Counselor Salanga from yung what ni si Mark. Ikaw, ako din na makasugpon. Ako din na makasugpon ka ron. Daddy Roque Zabales, halin sa kay Rica Yuli Zabales. Prito Pe, halin sa kay Barbie Crisonas Kunyana. Ta Bridget Tan. Happy Father's Day Good to my morning, best friend. Bridget. Kagawad Felipe Tan. May son Tan si Kuaniguro. Sa kay Clemente Santis in Heaven. Reslin Gutierrez Carpio sa iya nga papa. Si Hanel, Bangkaya, kag si Tito da. Happy Father's Day sa inyo dira, no? Kay Hana Leonardo sa kay Papaya kuno in Heaven. Happy Father's Day. Iyo. Kay Papa Bungkoy halin sa kay Aishi Lee Zarik. Vanessa Mao. That's why gani, reminder ni isa pa Mark kita Sahorne. kayo kada mention mo. That is why it is very important mga palangga nga samtang ara nga maita, we express our support and love sa ila. Love gid. Nambigin na yung you know, sometimes ka-cheesy, ka-corny, gidya. Pero like kita, di matamo na ka-expressive. I don't know, but you know, as much as possible, in your own way, nga kaya mo man lang. Ito ka-awkward, because ang father doesn't speak eh. Unless sa ilog ng ma-expressive sa gugma. Ang amay could hardly say, I love you, ganun siya kabataan eh, di ba? But as much as possible, kung hindi expressive ang amay mo, you do it Ikaw. in your own special way. You express love because nami ka na ya before it's too late bala, before bala, kati ka ba lumutang ka sa kalibutan, no ay man ga batong tanan. So samtang may opportunity ka to say I love you, you say I love you and pagita agad sang support sa imong amay na. And abi mo nung isa pagid nung nga pinakanami ni nga mapagita ta sa aton nya amay that we consider them as our inspiration and special sila. Kita nga mga kabataan dapat mangin successful kita. Maning huwa kita nga magmayo. Nga mangin successful. Nga mangin successful kita sa kabuhi ta. Because waay na sa pinakanaming nga reward nga mahatag ta sa ginikanan ta. Especially sa amay ta. Inang makita nila nga stable ta. Correct. Nga maayos sitwasyon naton. Okay? Amo na ginangil happiness. Right. Sa kay Ching P. Jacinto, gusto ko itapusin kila mo damo pata sa live. Sa aton pala niyo Tatay Yeah. Biner kag Randy. Amo man sa kay Pre Marlon de Noviara sa Happy Father's Day sa kay Pre Sa Oliver. tanan niya nag-action Sa mga amay nga di subong. Okay, so kadto kita na gamay sa aton nga mga ginhanda nga mga balita. Nami ni karon ang Executive Order number 28 i-discuss ta ni gamay lang pero hindi ta magpadalom. Sinigalio nga 24 Yeah. nagkuan si Mayor nga hindi nag-istorya na ikaw ba counselor Ang San Juan de Bautista. Yeah. Ang San Juan, Mm. gina-celebrate gina siya every June 24. Yes. No, although kitaya ti kay why tiya ka celebrate sina yeah, no, we do not celebrate that. But We respect. we recognize that We recognize. as a celebration sa aton mga utod man niya, no. Mm. But ang tradisyon sina is bye-bye gidya. Di ba? Nang paligo. Damo kita Magwa. flock gina yung pumuluyo. Dahil tatanan niya tao basta ka June 24. Sa wala pa pandemic kabalas. Kagbasanay gina yan. Basanay. Yung Hindi dumama ka pa sa- nakapangakig. Hindi ka pa pangakik. O, kago na sa una. Hindi na pagambala. Pero, Ko kinaon ni subong ko. nung nakilala ko na sa una, lain namin ko yan. Kikikikik ko Nugay. sa pinsan mo. Nugay. Lain mo ito experience mo yan. Hindi nakilala ko na nga, amo mo na, basahan sa ito. Maano pa sa, gato ang importante, blaw. Di May ba okasyon pa basya? sa kantuan tapos nakaputi Hindi ka. ma actually, masimba to. Oo. Kinbasa, pagbasa, basa-basa sa, tiki masimba sa. Hindi mo yun. Imbes nga palapitan yung bata, imbes nga pamuyuan na lang ka to. Imbes mangutos sa- Siyempre, Pero pagtalikod yo. anyway, basahanay na sa una. Sa Mm. may patatandaan tama na sa una. No? That's why ganit kung San Juan, di ka panira ang mga jeep. Because why hindi ka nakapangakik ya? Sala mo na yung nagwa kayo mo ya. Okasyon. No. Okasyon. Now, Pero saan ka ba masya? Be considerate man no, but I mean, this is, hindi naman ka masya subong. Ito hindi na pwede. pandemic. Because Hindi of na this pwede. pandemic, no, inang nga tradisyon, ayuanay ni Mayor Bing, Mm. Pagka si Valcel Cid,
officials and ang EOC nga as much as we respect sa inyong sang tradisyon yung napatihan naton, damo pa niya pandemic Correct. nga anhanta. Damo pa time. Oo. Damo pa tuig. I mean, sorry. Damo pa niya San Juan nga celebration. Okay. But for now, we have to cooperate. Correct. Ang problema is that ti amo na chance sa tanin sa mga resorts man naton yung Nga maka-income. But ang pinaka nami gid sa Musin pag meeting ni Mayor Bing sa kay Kapitan Leia sang Pagtatay, Palma. sa kay Kap Noble, Sampanokoy. paano ko una na mo ang alangilan yan ni ulip Kagapon lang. Kagapon lang yan. Ang alangilan. Hindi yan ginunay ang paano ko kat Pagtatay. Kaya gid ang mga resorts mo. Kaga pamuluyo, kanami gid sang feedback. Kadami sang response. Grabe nga cooperation. And I'm very happy nga si Mayor Bing nangamot gid siya gyud nagadto. Siya nag-preside Sila sa ni meeting. Vice Mayor familiar. Sila ni Vice Elsin. Kagapasitive sang response. Feedback. Although gaprang kaman sila nga ti Mayor ekonomiya nimo Oo. But naman ni Mayor isa lang kada ngayon ta. For the sake sa ato niya pumuluyo man. Because dasig kapag spread sa buong mo. Dako sa buong active cases naton. With your cooperation. Kagabi, 191. Kagabi. Hindi na gid grabe gid. So through your cooperation, dako ning mabulig sa aton. And I'm very happy and I'm very glad nga ang pumuluyo kay Chindi. I mean, nablang nachindihan taman yung krisis man sila. Pero pagdubang ni Mayor sila, kanami sa response. And I'm very happy personally. Kahit why na bala struggle na tabo bala. Kami gutom na kami di business naman apektado. Why na struggle na tabo. In fairness man to Mayor, nangamot man siya mismo sa meeting, gid box ni Vice man. And Doon aside lang sa sa Panguloy. Pahanukoy kag Pagtatay nga nag-cooperate ang pumuluyo ang mga utod naton dira, ang nag-meeting man sa Alangilan pag sa Alangilan and Granada. Tama? Alangilan ng Granada. Oo. Okay mga resorts man to mo. Hindi na sa resort and mga kapihan. Yung kapihan. Oo. May mga swimming pool sa to. Oo. Resort ng Kablo ka mo niyo. Lain ba ang impact sang sang San Juan? Base magdoble triple, base man bata, everyday may kapangapi, everyday may kapabaybay man. But lain kung San Juan June 24, gadagsa gid ang tao ya, which mo na lang kita tinguhaan naton, anay. So, na ganun sa punta tayo, sa punta dumdum ka, gabalas yan tao ya. Why Ga, space? hindi aniban, why na ya cottage, gahabol na lang des kilid. Amo na kadamo, amo na kagrabing celebration. But mayo kay Chindi sila. Kanami gid ako personally mianggit ko sang response sa pumuluyo, response sa mga negosyante dira, kag nag-operate gid sila. I mean sa subong ang pamisarat ng kabuhi ta. Okay. Kablo ka no kamo nang malumpat yo kadali. Okay. Kabalo ka nga magsakay ka sa elevator. Damo way ka paswab pa subong way ta kabalo mo. Damo ka lang ng symptoms sa yawan kipilit pagpaswab. Hindi ito kaso lang niya. So, sino ka makambal nga wais la COVID? Pagsakay na sa escalator, ang gawiyat na sa sa goma, Oo. sa escalator. Correct. The moment Salawayan sumakay ko. ka da, Salawayan kag ko. positive to gali ang gawiyat. Kuha mo gid. Dala mo sa inyo balay. Ano point ko? Amo na How po, much bisa more sala- kung tipon-tipon ka da? How much more kung ara ka sa baybay da? Storya, pamahaupod sa mga friends mo in Labilo. So, this is a very good news because why na binadlayan niya ang syudad niya nga mag-ayo sa aton yung mga negosyante. At sa mga pumuluyo naton, particularly sa Pahanukoy, Pagtatay. Nagapasalamat kita sa tanya may gusyante. And also, gin-cancel man na yung 83rd Charter Day sa syudad sa Bacolod, which is ready na tani. Oo. Si Attorney Panelo nga magkadto tani isa ka to sa official na tani nga Introduce sa iya. Introduce sa iya. Puti, anong may mo naton? Hindi ko sure Kasi ganin ang- kung sa province ganin kung 3 days pag yan isiraya. Boy ka nakakuan sa Yeah, I province. think no Monday, Tuesday, Wednesday, ano to man. Though 3 days pag yan sila, at least kita diriya, though basta do 3 days ko na mo ang province because siguro katakob na katama sa probinsya man. Kita diriya ang 24 lang ganyan gidayo man gani. And that leads me to the idea lang that's why since sari ang circumstansya, at least kita diri sa Bacolod dya, may araman tayo sa aton independent man niya ang decision making sa pag-implement mas mga lahi nga effective man diri sa aton. And Siyempre, kakita na yung kabalo sina. yeah, pag nakita nga ang June 24 is isa sa pinakadakaw gid nga dagsaan ka tao. So once again, thank you gid sa pumuluyo sang Pagtatay, Pahanukoy, Granada and Alangilan for the cooperation. Of course, ang aton yung mga official dira ang nag-ara gid mismo personally nag-attend man sa amos na meeting. So June 24 reminder, serado ang aton yung mga resorts, serado ang mga
public nga mga resto no nga pwede tipunan sa ating pamuluyo. Celebrate na ta kung like kung sa inyo balay, I suggest basyanan na kamuda. At sa mga tanong mabasa pa at mag-enjoy pa kamuda no. Okay. Siya na kamo at least bis ka short lang kamo daya at least sadya-sadya pa Pagka kamo. i-relate ko na lang gali Pag sa ano pa na namin pa na family banding pa na. Yeah, i-relate ko na lang gali. I-relate ko na lang gali sa aton lang nga pag ayo sang June 24 pag ayo ni Mayor bala. Ang MECQ, tag MGCQ. Kaya ang isa sa mga problema sang sang ginraise nga concern is kung mag-close sa June 24, ti dira makabawi ta mga negosyante tamo. But because of this circumstance, cooperate anay. Speaking of negosyante, dako na siyang impact sa aton ang MGCQ no nga inablang nag-declare si DOH Region 6 nga why pa yung ma-reach man sang level sang ay, hindi ko na kuwagit ang complete statement sang Region 6 DOH pero ang Bacolod and Negros why pa siya nakalabot sa amon na yung level yan meaning maski paano na manage pa sa sakto ang COVID dire although may mga sektor na nagareklamo which we understand and we respect especially yung mga doctors naton. But this is a good news sa ekonomiya sa aton sa syudad sa Bacolod man. Na nag-MGCQ kita sa gihapon maski pa paano may kaya nga na-worry ka binong although personally gabate kung MECQ tani effective man siya nga paagi to control the virus mo. But sabi mo no nga pinakasubugin na da. Nga kung nag-MECQ kita wag gid ang national limited ang pundo. Same with the city. Tricycle driver hindi ka biyan. Jeepney driver, hindi ka biya. Sino pa kaon sa pamilya na nila? Correct. Kasi maski pa paano, ayawan, that's like ko. Actually, imagine din naman ang concern sa mga doctors nga nagambal. Sila nga nga kataas ang aton kuha ng cases nga way nga amo lang nilang level nga ginbutang sa inyo. Tsakto na mo ginambal kay kung karon isira mo na sino mapakaon sila na karon. Dugay na bilang pandemic duwa na bala katuig. Ano gijabi ang pundo sa gobyerno? Ano na sila so dapat amunta man na ang sa akon lang ya, ang syudad, ang LGU, ready. Kabalo ni sila ya, kung ano nang, kung tabuan nga magtaas, gini palayo lang, ready ni sila. Ready. Amo na pag-declare. Iyan mo tanay bala, i-wait tanay, pero subong niya damo gadya. And si National, si National may evaluate man na iya mo, kabalo man na kabalo ka nung baskog bisang aton may mga programs against COVID, ang vaccination program. Feeling, just nakita guro ni National, even ang vaccination program natin, drive katahom. Sa Bacolod, very systematic and very cooperative ang pumuluyo. In fact, sa iba niya lugar, ka problema, pas lagan niya, nakabasa ko news, kinuway sa may mapavaksin, sa ginakulang, damo ka nireklamo sa akon yung po kami niya consider. Meaning, ang pumuluyo sa Bacolod is very cooperative. Very cooperative, no? And that's one thing, nagina-consider, magurub lang, away pa kita yung nakalabot sa amos na level. No? Because ang campaign ni EOC, ni Mayor Bing, ni Vice LC, towards the pandemic, ang pag-counter-attack is epektibo, systematic, maski pa paano. Okay. May hambalang ko na parte sa amo na. Ang swab gali di sakit no. Kalam. Katalo ka. Oo. Kalam lang gali no. Nga mo na hadlok ako actually nadlok man ko. Pero pag swab sa akon, kalam wala. Tapos dumangatse ka lang blaw, sining sambal na sakit. Nako. Hindi ka tamos ang patalang sa social media. Gani, nga kiboto nga bas la. Ano pag sakit sa tuman? Sa tutuod lang gid be, tutuod lang gid. Same sa vaccine. Kalam gali. Amon ka na sa ilong, duha ka ilong. May talawaan ng galingi, tapos tilaok, kadali man lang. Same sa vaccine bla, nga naglain ng image sa vaccine. Tama fake news. Correct. Sa subong, ang na-vaccine sa Pilipinas, sa Bacolod alone, siguro may 50 mil na, no? The close to 40 to ligad mo. So, si Esyo, tabi subong bimera, tabi mga 45,000. Example, Pilada Kabilog ang natumba. Kaya mo nang napagkat sa balita, mo vaccine ka, tumba ka. Wala pa. Hindi isa wala. Correct. That's same sa swab. Hindi na siya. Ang problema sa mga isa mo hindi anay kita magpati sa hindi legit nga update. Sa hindi legit nga balita. Because confuse mismong tao. Hari pa gido, speaking sina, may angot gyapon. Nakabasa ko gabi article bilang parte kay aktualidad naman. Panindugan ba ni Mayor Isko Moreno? Paano ka na Nga hindi na gusto ya ikuan sang Malacanang ang pag-usar sa isang face shield. Kay kuno dapat ospital lang ang mausar sini. Kay dugang lang ni kuno nga gasto. Actually kuno sa bilog na kalibutan ang Pilipinas na lang yan nagasuksok sang face shield. Dugangan pa nga dugang ni kuno sa gina-burden sa mga tao ining gasto.
ang ina nga point niya naman, gin-counter naman sa Malacanang. Sino sa Malacanang, suno sa kay doctor, sino tong doctor tuman nga immuno expert nga kung naga-face mask ka gali, 78% nga mapalayo ka, nga malatnan ka. Dugangan mo pag isang face mask, mahimo sa 90%. Amo na iya nga ginatindugan. Sa imo anong ako okay kuya nga may face mask. Kasi Panigurado. face shield or face mask? Sorry, face shield, sorry. Nag-declare naman to si President Duterte, nga dinagnan, di ba? Na, oyo. Ang face shield? Nag-declare siya? Oo. Kita ni wala na taga-face shield eh? No, nag-declare siya, pero siyempre, isa batas mo pa na mo. Oo. Ara, why mo na Ay, sige. At that's why ganun gusto ko ng topic, kay kadamo kagabi. Dahil Yeah. kagamo mo na Amo niyo. Pero hindi pa na siya ma-implement. Sige, sa sige, subong. sige, be. I-search na bala about sa face shield bla. National update, Morning nagmuno Counselor si is- nagmuno si Presidente nga sa ospital lang gamiton. Si Isko nag-advise Amo lang early. yan. Amo lang yan Si is. Presidente mismo. Ay, tol ka. Sige. Try na search bla. Oh, sam taga-search ko. Oo, nagmuno siya. Pero hindi mo na siya pwede pa maisa batas. Correct. Kung hindi mo siya pwede ma-implement kung hindi mo Implement. siya mahimuan sang batas. Kaya siyempre, para sa atin sa Bacolod, guided na siya by ordinance. Amo to bala ligad lang na misinterpret si Attorney Archie Baribar nga na-declare sa kuno nga mas kabalo ka pa sa presidente. Teka, wala ba ay nagbasa sang insakto. Ang punto to ni Attorney Archie Baribar, ni Councilor Baribar, ang colleague natin dito sa SP, isa sa pinakamaalam, Wisdom na pinaka-smart, Janus Mariusep. isa sa pinaka-seasoned natin dito nga official, no? Nahinay sa internet. And ako personally, kita ko ng importansya sang abogado no? Sa konseho. Laing gidya may Ang aga. iya punto sa musan eh. Hmm? Hindi na siya ma-implement unless himuon mo siya nga layi. So may mga Siyempre. amendment Common anay. sense. May mga amendment anay nga himuon sa Pilipinas, sa Bacolod, para magkakas na siya. So the moment ma-amend mo na, kag may isa batas na siya, kasulatan, no need na magsuksok face shield. So for now, need yapon ang mask and face shield. Now sa question mo, kung kinanglan Actually, pa, kasi ano yung kung panindugan? importante pa, ano ang hambal mo? Importante kita. Ako niya, ang panindugan ko ya, okay. Okay ko ya nga may ara kwan, nga may ara sang face shield. Oo. Kaya actually, bisan ano mo ni ang point lagi da is that damo sa lawayon mo. Ang iban ngon face mask na lang ganing suksok nila ari pa diyo. Ug isa guilty man tada. Face mask na lang gid ari pa diyo. Pero kung may face shield bala, biskan way na face mask. Yung mo na lang no. Oo. Covered ka na. Alangan man lang ko mo ginaiyabi. Oo. Sabagay. So, di ko magaba sila ba dugang nga burden? Well, burden. Gali At least ang safety. oh, safety. Imagine na bala, matago mo ganyang imo, bibilog na guya mo. Oo. Sa, agaling niya, ang hindi ko makuha ang point is, ako na niya, sorry nang hindi ka isa ka ginawa, bala kong duwaget. Oh, diba? No, zero mo cut ka. No, diba? Amo na damo violators, which is isa ako man. develop mo ng masakit sa imo, imaginable, exhausted kay Permea. O, kulang ka saan? Ako hindi ko kaya magpalawig, gagwa ko, kita ko sang fresh nga na lang. Pero- Kung crowded, yan yung sukso ko. Pero wala gagwa ko. Pero okay man, kiti ang implementation ta is, ano man lang ng mga malls man lang, kag mga pampasero nga jeep. Hindi. Public places ka dyan. Public places yun. Bakpon kaya wala kaya, Bakpon, ano no? mo, mask. O imagine ang nadakpan. Vision mo. Speaking siya, ang nadakpan sa Bacolod City Police Office, so 2,700. Violator. Violators. 2,761 nakabilog. Amo na kadamo! Ano pa lang ang nadakpan lang Ang nadakpan ang mga wala. Kaya mo damo Which is times 10. blame sa government about sa nga hindi ka mo ka-implement sang strict nga protocol man. Oo. Tingin mo sa lawayon ka. Ang ga-implement is 1 versus 300. Isa ka police or isa ka legal office, 300 ka Bacolod na batayan mo. Sobra. Kaya 600,000 tadi mo? 600,000. 900. So ang police, like example, 1,000 dusmel plus. or implementor, tabi dusmel, hindi mo kubra sa police, pamantay lang Usually gani, those 500 na maasahin mo, damo na. Kasi may mga kubra police mo, may crimes, may office and all. 1:500 ang ratio. Isa ka law enforcer. Isa ka police. 500 ka Bacolod na bantayan mo. Sobra 500. Ti isa gani tatay gani, nanay gani, duha lang bata. Yan di mabatayan kung di ka Oh, to, kung correct. di galagaw. Isa Oh, lang tas sa pasa. gobyerno tanan. Oh, correct. Amo na nga ko yang ako di principle ya. Cooperation, hindi ni kaya sa gobyerno. Surrender niya.
Anon mo naman, bisa man, baka pa nga, why nyo pinabayaan yung market, mo damo, anon mo. Oo. Namiyan ko na ba sa ano ng mga alam, namiyan ko na sila lang mag-comment na comment na. Nga at the end of the day wala may Kaganda comment na, utro man ano naka-calculator. ang point nga alay kay mo kapang bash ka alay ka kontra abi sa gobyerno, nga ang gobyerno gani wala ka pahuway sa tuod lang. Oo. Kung may ara man kaday nakita nga kababalaghan, ti ara na given na pero ang amon lang ya is ang serbisyo nga ginimo kahit ang isuryata COVID mo. Oo. Oo. Sino gid ang gwapo abi subong nga perfect nga klase gobyerno nga ano niya man? Oo, the president is doing his Ma-comment ba? best. The officials and even sa local, diri sabi ko, mo tani masarangan ta. Correct. Galing mo na gani, ang ako niyang advocacy isa mo sani. Ang pagkontra sa COVID is a cooperation of Unity. everybody. Unity. Hindi pwede nga ikaw mo-comment, yung magreklamo ka lang pero ang utod mo, ang parinti mo, hindi mo ganyan masaway. So you put all the blame sa government, hindi na kaya. Even ang isolation, ang ba mo ginagani nga taas cases tade sa Bacolod, gaswab all taya. Grabe di campaign taya for that. Di siyempre may mga lugar no bo cases because why mas laga swab. Dili sa Bacolod swab all tade. Grabe di ang counter attack sa COVID. Ga increase ang cases ta because gaswab all kita. No, ang point dira isa mo sini. Sakto na. Nang it's okay to complain, it's okay nga magreklamo because right na sa kada isa. Okay. But ang ako na gina appeal sulit cooperation sa tanan. Because hindi na kaya sa gobyerno. Believe me, hindi kaya sa pulis. Mag-1 is 500 ka, isa ka pulis, 500 ka tao bantayan mo, nga mamask, ma-facial, hindi na kaya. So, I hope ang program ta mangin way siya bala, ma-bridge as a reminder sa tanang listener. Namian kita nga topic. Spread the news. Buligin nyo kami dire, hindi na kaya. May gindakop to, ambot ko na pa Tulfo na to. May gindakop sa Manila, na wala sa Blaga Facial daw. Yaw pa mo sa pulisos. Grabe nga yaw. Ang punto sige singalan. Ginasingalan niya nga. Niya. Ano ka mo nang ginsabad yung amon kaladtuan, wala ka makabalaw nga kami ang gasuldo sa inyo, ang tax namon. Baw inday, wala ka gigapanundon pila ang tax mo. Kada bulan ga 8,000, kada bulan ga 10,000. Katalawang pulis kung pila ginakaltas sila. PO1 pa lang dako-dako nang ginakaltas. Base mahuya ka sa ginabayad sa pulis. Gabayad man na sila para si imo. No. Hindi mo ya bagayawon sila nga otoridad Yeah, na sila correct. mo. Agree. Otoridad na sila mo. Pero, Ikaw ang ko lang ang point ko da nga ginakuan nga may right ka na dayon niya mangbas kay tungod nga ang sa gobyerno ikaw ang gabayad tax. Diyos ko mahuya ka. Basi mahuya ka na sa tax nila ikumpara sa tax mo. Basi wala ka pa galing gabayad tax. Halay ka mo yung ka-wild. regardless of the amount of tax nga ginakontribute naton, it's the respect. Tika mo na Dapat pinamigyan ng i-value. bira nila mo. Amo na pinamigyan ng bira. Yeah. Empleyado ka ko pasuldo sa imo. Oo. Ang inablang kung ang person in authority, kapos mo yan magbash yung bastos daya, police pa. Maano na sa? Tapos kung hindi siya magiyog mga dakop, birahon man. Grabe ning tao mo. Kung hindi mag-stricto, buyawon ka. Kung strictohon mo, amo tama lang, hindi mo sa pulis nang hambal mo, buyawon ka magyapon. Wala ka punto. Wala ka gada pasigantuan Wala, sa mga hindi tao. ka kasi hindi kumano ka. That's why ang amon, Amo na siyang power na ginadala. Amo na siya may disadvantage yung ginadala sa social media. Tagaan ka false power kisabla. Nga siling mo, do grabe ka na. do empowered tigit sa... Do empowered kagi, do tungod sa imo na tabo ni. That's why, ang isa ka butang, although wag ulang ko di sa pwesto man, sa konseho, as a leader, ang nakita ko di, kagin mangkot din ng Julius Marivela sa isa ko interview mo. Abalya, Kita ko to. habala is it true nga underappreciated? I forgot the term, pero nablang tuod na konsehal nga daw ay ka mo kulang ng inyo pag-appreciate sa imo be as chairman sa OFW. Tuod na siya. Anong comment mo dira? Abi mo, ang comment ko, and this is from the heart duwain ako ka-care about the appreciation. Though hindi ko na kinanglan subong. Ang masinanglan ko subong ma-perform lang gito because whatever you do, ang tao may hambal. So anong inspiration ko nga kita everyday tadiga serbisyo, everyday tadiga to bang of the value ga-approve, ga-entertain more than the appreciation of people. Correct. Ginawa lang. Correct. Amo na tsak Ginawa lang because kung tao basihan mo, mahimuon ka wala, birahon ka. Birahon ka. Mahimuon ka, pamunitik ka, way pulos. Way ka himuon, irresponsable, way pulos. So, siling ko, kita din mas servisyo na ginataya, and servisyohan tayo siya as if sa Diyos taga-servisyo. Correct. Because the moment siya ang Mga ato ni point. servisyohan, hindi niyo man ko dapat i-appreciate,
importante may ma-save kami din ang mga tao, may mabuligan kami din ang mga tao, and ma-reward sa amon more than the appreciation of human. Ang totoo niya Amo na sa dilaw gusto ginabasi na sa babaw mo, di ayhan may kabalo nga hasta tagalas kuno ita pagsugid nga sa alas 6 sa kagawan bugtaw pa ta pang-approve. Bugtaw pa ta away sa alas 4 alas 5 bugtaw pa ta away sa airlines para kasakay lang mga pasahero. Hindi na dapat pagyambal, but amo na siya everyday nga katabo. Away hindi lang yan sa COVID, kundi ang mga OFWs naton na gusto magpuli, rough na gusto magpuli. Kay ma'am sa case ni Ma'am Cindy. Counselor Cindy sa returning resident, Counselor Apol. Aying sa Apol. And may this Sige, empleyado, walo lang isa. may this be a reminder. Ginatos. May this be a reminder sa tanan, di lang sa aton. Nga kung katrabaho ta tudo, hindi ta kinahanglan magpa-impress sa boss ta. Correct. Kaya ang boss ta Sa tao. because ang company magita yan man nagyapon, bisan wa gyud maginahimo. So, when we work kuno, hambal na kuno and personal ta na experience kung katrabaho ta, wala man sang ni isa nga ma-appreciate sang effort ta sa opisina. Correct. Wala man ni isa nga nag-appreciate sa kabisan ta. Believe you me. May isa ka Ginoo nagalantaw sa performance mo. So, tanan kita subong sa mga utod yung nagalantaw, this is a personal manifestation. Nga nakalabot yun because trabaho ko todo. Regardless kung appreciate ko kung hindi. Consistency. Yeah. Kung anong ginobra mo kagapon, obra mo subok. Halip pasang kasang JO ko da sa syudad, sang gawin. Pero ko sang call center, ko sang DJ ko. I give Consistency. my all. Oo. Regardless kung ma-appreciate o wala. And I hope tanan tanga mga utod, especially mga amay because Father's Day subong. Oo. Mga tatay, kung trabaho kita makapoy. But work as if ginatrabaho mo na siya para sa Ginoo. Oo. Baid ang iban makapon yun ay consider ang ihambas ang iban nga tao. Pero kung i-consider mo sila, mamate Kakapoy, ka. kakapoy. Tapos ma-stress ka pa, tapos gasulod ang negativity sa heart mo. Oo. So every day dapat positive kita. Inablang kung hindi ka namian sa ginimo ko, it was the best effort nga mahatag ko na. Kung magsubra pa ko da, lainin ako ng pagkatao. Correct. Okay? Right. Right. Kung isa bala, nang amo na namin, kaya magalay post, ngilab lang do kasadya, kay feeling ko, bisan isa lang da katao, yung madala ko sa positiveness, yung panghimo ko, happy na ko na yan. Mas lain na gid niya kung ma-post ko di karon negative kapangaway ko pirmi. Tapos kapangaway ko to the extent nga suyaan ko sila kay ako yung baskog. Hindi niya amo, hindi na lang amo na. Ako niya positive bisan di ilang din ma-post ko kay di happiness ko na yan. I choose to be happy. I choose to be positive. Hindi ko yung manuya kay para sa sulod sang suya ko mapasaka ko galingon ko. Ang tao nakakita hindi niyo na pagipilit. Yes, and speaking of being positive, no, sa mga nasunugan baligad, trahedyain na siya, no, but we have to be positive. Natabo, tingwaan na gid lang nga maka-move forward. Kagiligad nagatud si Mayor Ligad man. Si Mayor Bing Ligad. Nag-check siya. Nag-check, nag-extend man gina-process namon subong rapapap sa Bing office ang fire assistance para sa pumuloy naton, but sa mga nanging biktima sa sunog, ang namin nakati at least waib lasang amugid na wala lasang amugid na tabo gid niya kabuhi gid no, but si Mayor nato to Ligad nag-extend man sa niya bulig kag serbisyo man suporta sa mga pamuluyo nga naapektuhan sang sunog. Okay, antes kita magato sa greetings na lipat ko. Dumudah mo greetings ko. Torued, good morning Torued. Ito. Pamati gina siya. Anyway, i-discuss na ni gamay. Ining hindi ta magpadalom i-discuss nang namong gamay kay because option ini siya. Ining Executive Order number 28-A naging permahan ni Mayor Revelio Leonardia 4 days ago. Discuss na ha. Okay. Ano pala ining Executive Order number 28-A? Okay. Ining home isolation program sang syudad sa Bacolod. Ato ni klaroho na i-plasta ta sa Mayo. Okay. Ang ining agreement is between the pasyente and sa ospital. Ha? Ang LGU wala diya sing direct nga labot sining duwaning arrangement. But siningon ipa-simplyo naton. But siningon pwede na nga didto ka mo i-home quarantine sa inyo mga puluyan. Hindi na mo pag-extract given nga asymptomatic ka mo. But silingon wala ka mo nagapakita sang symptoms nga may ara ka mo sang COVID pero pag-check sa inyo nagpositive ka mo. Kay may mga iban nga gusto nila, dila lang sila sa ila balay, okay na. Pero antes ka makasulod sa ina nga agreement, which is sa hospital ina, ma-inquire ka mo, ichikon ina sang BHERTS. Botsilingon sang barangay, ang inyo balay kon may ara ka mo sang insakto nga kwarto, insakto nga CR, insakto nga galawian. Isa na sa mga faktor. Ikaduha,
asymptomatic ka mo. Butsilingon, wala ka mo kakataro, wala ka mo gaubo, wala ka mo nagapakita sa simptoma sa COVID-19. Pero ina positive ka mo pwede ka mo makaayo nga home quarantine lang ka mo to lessen the population sa sulod sang sa sulod sa mga facility naton sa sulod sa Bacolod. Kay gusto nila ay base karon malatnan pa ko to or diinto or kagasto sa hospital dili ko sa home quarantine. Pero ari ang catch dira, hindi na sa libre. Kumo option. Kung wala ka mo sa kwarta, timabalti, ano na lang kami nga wala kwarta? Natural procedure. Pa-extract ka mo. Kung gusto nyo mag-facility ka mo, pa-extract ka mo. Kaya iti ang IOC, ready man niya magkuha sa inyo. Iniya, option lang ya, sang syudad, nga kung gusto nyo, ma-home quarantine ka mo. Ano mga bentaha dira? Everyday, bisan asymptomatic ka mo, kaya tungod nga may istoryahanay ka mo sa ospital, may nurse nga makadto sa inyo on a daily basis. Makadto sa inyo nga puluyan para mag-check sa inyo na hindi ka mo na makulbaan. Ikadua, may doctor 24 hours through telephone nga ma-check sa inyo butsilingon kung may ginabatsag ka mo, pwede ka mo katawag sa ila hotline any time of the day, 24 hours. Kaya tungod nga, arrangement yun sa ospital, iklaro ko ang sulat sa Bacolod amo lang ni saya ang ma-determine kung kamo kapasar nga ma-home quarantine ka mo. Option ina, kaya para malesen naton ang facility, ang mga tao nga nagasulod sa facility. Sa liwat, option ina naton hindi tanan-tanan maka-avail sila kapin pagid nga ari pagid isa ka kung for example, ang pinakalami pagid sunod sa kay Mayor Evelyn Nardia nga kung ang ara ka masymptomatic ka mo sa sulod, kung may ginabatsag ka mo, eventually kung may ginabatsag sila, anytime i-extract sila sang ospital kag may ready nga bed for them. Ready nga bed. Di, budlay daan magsulod. Kaya antes sa magsulod sa ospital, subong mo paswab ka. May ready na nga daan sa ila. May bed na nga ready. Amo na siyang isa sa mga feature nga namin. Kung mano, kagaling iti, amo na. At the end of the day, may bayad siya. But kung wala, we observe strict isolation facility. Isolation facility. Kag yung isa to ka, idugang ko na ng last na lang. Ang namin sini, kay kundi asymptomatic ka mo, may isulanay ka mo sa ospital, kag sulat sa Bacolod, after 10 days, kung wala ka mo nagapakita sang symptoms, pwede na ka makabalik sa community. Di ba? Kasi natin, so 14 days mo. Subong nila, 10 days pa lang, kung wala ka mo nagapakita sang kung ano daw simptoma, pwede ka nakabalik sa community. Alam mo na sang feature sang Executive Order number 28-A. Next time nung kayo, taguro, kay ikaw diwang, layo ang kamera, ako yung katakos, ako lapit ang kamera, dahil tsura ko subong mo, doon daw lumba-lumba, Nagdako man ko, ano. Pero namin ko sa ilo, tapos ito das, dato ko dako sa ako niya, kaya naglapit ang kamera sa ako. So, ba, ito taguro das ang niya. Okay? Alright, ano pa? Ano discuss yung pong Domingo? Makakatapos na discuss na ito, no? About sa updates na sa syudad. Ma-boil down siya kaya. O dumudamo pa to yung nag-greet. Ang imo pagid. Okay, Happy Father's Day kay Palaban Laki ginida. Greetings sa kay Tito Pros Leonardia. Mayroon may biskan babae ni si super mother pa ni siya. Si Mayor May Mangilimutan sa Banasan ng Castellana. Kay si Boys Romel and Lara Roed Meliesa, John Dungon. Sa kay Papa Junior, Happy Father's Day Papa Junior. Mamayad kay Precaloy Espino. Puro ni sila tanan kuan. Puro ni sila tanan mga father. Victor Suson, Attorney Martigo, Romeo Sobaldo, aduna lang gumata Don Di Blanca Priting. Happy Father's Day. Sota Abraham sa Japan. Family Toledano sa barangay sa 17th Street, taga Barangay 4. Venus Family, Espanyola Family. Sa live mo na? Hindi. Ready ko niya yung mga okay. sila. Summit Boys, nung Rostom kag DM. Sa tanan nga nagamonitor mo man sa kay Tita Bibing kag Tito Ernesto Rilya sa Barangay Elias. Classmate Pre Victor Rosso Frihil, Preting, tatlo gin Preting, Pre Paul Liverpool, kay Nanay Milagros Pacheco sa California, Alaska Family, Pacheco Family, Pre Jipoy, Pre Gamaw, kagawad ni Binyas, Winek Takiso, duman ko naman may follow up ko gali. Sixto Solis, Christopher Masconiana, Tim Quirido, Alebrilla, James Yap, Alan Sixto, Herbert Besa, Feya Trogulan, Sean Jake Bilbao, Manuel Ongero, Lori Didulo, Marimaye Garcia, John Garcia, Mariel Pihilan, Carlito King, Michael Pula, napanglawag ko na ni Chris Noblesada, Peter Ojero, Julius Itar, kag sa tanan ni katapos ang Police Station 4. Sa kay nung Noel, kag Presidential Sudra sa Patria, Happy Father's Day gid sa inyo
nga duwa. Okay. Happy Father's Day mo ko no. Hambal ni Arenas Jen, Nene Opinion Longero. Happy Father's Day man Longero. ko no kay Tito Joff Sorongo, nambal ni Tita Ay, oo. Tita, ang iyang Long Jeff, nga kay Jane. wife, no? Kay And, Steven. Steven. Nalo mo ko. Steve. Steve. Oo, okay, Steve. Si Grace Foss, doon naman ko kada San Juan sa una. Sa Pagtataytay, kakaunta labas si Sivid Sinamak, pero handa ka lang sa Basyahana, yan ba ni Grace Foss. Happy Father's Day man, hambal ni Randy Valderrama, sa iyak tatay si Avenir Pido, ayan. Same man, hambal ni Divino Meliza, kagambal ni Ray Barrioga. Happy Father's Day, gid ko no sa mga amay. Ayan. Arakada. Sherilyn Javier, Jebeth Isidro, Wala ko na kayo na. tapos Tama na. ng diabet. Okay. Kay Tito, sa In Heaven, ano pa gining ato ni i-discuss to eh. Ayan, okay. So far daw, okay naman, no? And, ma-remind lang kita sa liwat, sa aton ay ang mga pumuluyo, no? Sirado ang mga resorts naton on June 24. Yes, dapat tandaan yun na nila. And by the way, no, may nagmuno dito bago lang, oh. Bilog nga Negros, naga-monitor, kino subong ko, no? Kay DSB, may gapagrit, hindi garan, may gapagrit, no? And, Sa kung lulaw ay dito. yeah, hindi, hinagi man actually, hinayang Okay. pagsulod, Basin mo oh. dali. Hindi enough lang man ang mga greetings and Hindi yung I sabat. forgot may ang bawat ni Agina pero sige. anyway ito yung protocol natin sa OFW and returning resident and apor is same lang gid sa gihapon, Okay. same lang gid sa gihapon, wala mo changes, no? Pero tandaan nyo ang gapangayo kay Japon letter of acceptance ng Cebu Ang Manila wala na. Sa OFW lang kag sa ROF. And Sa pangayo speaking, gid. and speaking of Father's Day, last Sunday sa simbahan ang among topic is about honoring your pastor. Yan. Because ang pastor ko no natin Ito. kuno, yeah. Because ang pastor natin ko no or ang gingamit sa gidong nga instrumento ko no, kada tao ginassign niya gali sa pastor or sa priest or kung sino dayang imong nga ginapatihan man niya nga spiritual advisor nimo da, Hindi no? na si pasabi niya siya nag Hindi, lain niya pastor. Ay, ito. Oo. So, ang lesson yan na-learn ko naman last Sunday is that we express our support and love sa atong mga pastor. Because Okay. hindi, amo nyo nung, kada tao gali, mag-inassign niya, mag-inassign na gali nga daw nga instrumento ang ginuobla. So, kung di ka nagtupa nga pastor, dapat tatapon, palanggaon, respetohon, suportahan gid. Siyempre. Because siya na ang nagapakaon sa ato niya soul. Nakama na akong pantaw. Bali, Botslingon, kung gina-honor naton ang company nga naga-feed sa ato niya sa physical nga lawas, nagatrabaho ta bira-bira, especially yung mga amay, Correct. gina-servisyohan tatudo ang kompanya, dapat palagaon tig servisyohan taman ato niya mga pastors or mga instrumento because sila naman ni ang naga-provide sang insakto nga pagkaon sa atong spirit. Correct. Imagine kung waya ang mga pastors or priest naton, gutom ang atong spirit. Man cannot live on bread alone. Oo. So, But the word that is coming Oo, from miniredirected ka sa laing mga padulungan. So, we must express our prayers, support sa ato niya yung mga pastors mo because Correct. sila nag-feed. Kakapoy yung mag-research yun, hindi lang lahog. Kita ko discuss last Sunday. Ang ginawali sa pastor nga sermon, sus, grabe mga tuon sa nagali sa mag-aga man gali. Because i-fit mo sa verse mo sa Bible man mo. tapos kitaan mo pa na sa angot sa So happy Father's Day man sa akon man yung pastor sa Lift Jesus Higher. Kay Pastor Ronnie Binyas. Ayan, ang mga examples lang nag-inspire man sa atin everyday. Sa kay Prijojo si Preda. Happy Father's Day sa 635. Ang namin subong kundi hindi na mayo gid ang may limitasyon nata sa aton nga curfew hours. Si Prijojo sa 635 nagparamdom pagid sa nami pagid nga ilimuon niya. Dumdum ka sang kalananda sa dala sa may kapitol. Ang iya subong ginamoy na. May mga sugba na, manok, seafoods and all. Kompleto na. Pag may choices ka na kag ang nami pagid pwede ka maka-grab or basta maka-deliver sa inyong mga puloy-an which is nami. Manang good morning sa Langga Brothers. Happy Father's Day sa kay Papang Paul Salanga, Randy Barba. Okay. Christ is the true pastor of all humankind. Alex Okay. Montesa. So, since why na kita sang time, before let us end this program, no, sa pag reiterate nga sining nga Father's Day,
ang aton yung mga amay dapat i-honor ginaton. Tika tayo sa balayan, As always. Si Action Fred Silangga naman niya is, is our inspiration, man. Ako gapatigit ko, and Uy, wait Pinapasito na ko great na- ang sorry Councilor. Wait na great Happy Father's Day si Mayor Evelio Bing Lunardia. Ang amay sang syudad. Vice Alcid. Kung kita may amay, ang syudad Syudad, sa Bacolod oo. may amay man. Amo na si Mayor Evelio Bing Lunardia. Vice Elcid Familiaran, Congressman Which is Greg my Sataya, idol. and tanan niya Ay, mga oo, officials sorry, naton. Congrega Sataya. Tanan niya, Oo. may man din ang nagaserbisyo Vice Elcid. sa tanan department heads, mga upod ko sa gobyerno inablang sige lang ba to nung tanan niya batikos because ginpilit niya trabaho. So normal siyang makriticize kita, but ang importante push. Ikaw ba Patayon. Happy Father's Day sa imo? Oh, why po kuya pro Hindi, pero grabe ang Napakaamay kita sa mga responsa- pumuluyo naton dire. Hindi lang pumuluyo, bisan sa family nimo. Father, sa mga mangod. because Father, because ang pagiging amay is not just biological. wala na kuno siya ga limit sa amo na. dapat kung responsable ka, provider ka, you can be a father in a different way man Sa tanan nga pama, which is papa na mama pa. Happy Father's Day. May hala sila mo. mga Hindi lang niya single. No? may mga single dad man mo nga May mga single dad. provide man sa ilang family. And sa kay Action Fred, no? Kung ano man kita subong, it is because of him, no? Yes. I think tsakto ginambal ako nung although hindi man tanan nga instance like Father Lexan kung anong puno mo ng bunga, pero sa ato naman niya ang whatever nga meron kita subong why na ganigruto nga iya sa ato man niya nga amay iya no nga nagpaninguha man nagpaningasog man no, and one thing bala no I enjoy motivating people, especially sa ako niya Facebook. Nakita ko na kay papa mo nga he doesn't speak a lot. Gama mo na Unlike sa radyo nga, Tumatango lang. grabe siya maghambal, pero sa ato niya sa balaya, he's very silent. He doesn't talk that much, pero Amo na ang grabe ang motivation nga ginapakita sa aton. Grabe siya mag-inspire nga kung whatever nga nalabot naton diri subong, it is because of that kind of personality bala nga nagpati gid siya, gapati siya sa aton kapasidad bala. So despite sang struggle na before, nalabot na because ang iyang way of expressing his love and support, grabe man. magluwa sa mga close gid ni Papa bala. Abi nila kay Papa nang gitong grabe sa maghamba sa radyo. Every morning mabatian sa aga pa. Grabe sa magarakak. Amo man sa balay no. Si Papa is reserved. Reserved na siya katama. Magyuhom ginatago. Habilidad niya so amo na nakita na mo na nga in love gid sa iya si Mama. Kay amo na ga permisa ka. And kay unique Way na ang magpakyut. kay unique sa iyang personality. Inablang di Ba ba? kalanta ya. Oo, hindi man siya mugit na ka-expressive, pero halin sang gambay sa dako kaya ba't siya gano bala nga ang iyang pagpalangga kag the same way nga ang aton love why naga-iban towards him. Ang aton respect, di ba? I mean, if there's one thing, Wala ta ganing kinabakol. Sa Oo. totoo lang si Mama ganing ka pamakol ko. tila Tapos naman na papanong disiplina ka. na niya. Oo. Pero amo mangyapon ng the same respect ang ginapakita mo tungod nga grabe. Kag nakita ko Siguro appreciation, siguro. ang degree of respect bala nag-grow siya as years go by. No, ang respeto nga tag mo siya bala kag pagpalangga na nagadugang every single Wala. day. Yes, hindi ka kitaon sa kamera. Oh. Para Wala. sa imo lang ya. Dunog pala yung dublibo ko. Oh, Wala ka man katindog? nagsiaro ginabay, delay ng imo. Hindi. Ano? Wala ko na gin-screenshot ko yung agaw. Oh. Bag-ulang gid na iyaw. Wala ka oh. Ginapa na. Nagsiaro ko na. Ginapa na. Ang imo nga cellphone, Nagsiyato ba? Ano yung dublibo ko sila ko? Ano ka invisible man ka? Nandulpe ka lang yung mo yan Hindi, na ginakapagreklamo sa phone mo. Eh, gahang. Delay gagahang. Ginapa na pag CR ko. Dito na to ya. Ay, may time mo 8:51 no. O, tiga, ano na siya, lumpat ng imo nga phone. Anyway, Tugli late ka tama, imo nga tipo, no? May time ka pa yung magdrama, imo yan. Pilak kung nagkaroon ng Oo, load ng diferensya sa imo yung phone. OA ka, may load ni Nano na. Thank you very much sa ato yung mga nag-upload sa every Sunday. JM, I have Oliver mentioned- Pason. As I have mentioned, no, ng banding-banding kita every Sunday morning from 8 to 9. Yes. Update yan sa kakatapos sa palibot nato. Nothing to lose. Worth this ang inyong achimpo. Kagita dalawat next Sunday. Next Sunday is June 27. Last nga, Domingo sang Hunyo. Kadasig-dasig sang inadlaw. Ani. July, August. Bawad, wala ka bulan. Bare months naman kita. No, ayan. So, Hi, Happy Father's Day sa Papa ni Risa Buhos. Pingagaw gid siya. Saka dito. Happy Sa Father's Day, Terence.
Scott Paul Mueda, Happy Father's Day. Oo, tamo-tamo yung nag-greet. Okay. Sige lang, mabawi kita Gusto sa son. na no? amon ba nako? Yes, kita ay kita liwat. John Pinada. Next Sunday, inigihapon nyo kubos ka alagat. Kutsihal Israel ising sa langga. Kaaga din naman si Mark Salanga. Kita next Sunday, don't forget na magsimba sa buong aga. Banding-banding kita, pray for your Yes. parent, especially your father sa buong. Ma-provide pag extra strength ng Ginoo sila and wisdom, being providers ng family. Yes. Kita kids next Sunday sa liwat. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.